Kunba la phone harai ase de nodi de. Sabi, sob manu bisari ase. Bishi time para bisari ase, napai kena ase. Oh, moikhan la picnic spot to set hoise. Etia joka banabole ase. Tate bohabo. Bacha khan ke bhat khilai di ase, tai khan bhuk lagi ase na. Oh, yate moi papor fry kuri ase etia. Our special dish is ready. Guru mangso ase de etu. Aru guru mangso taste hobole la tu etu ase. Apni khan jani thakibi. Aru moi yate khai ase. Khai ase moi khan ake. Jui bhi dala nai, eku dala nai. Bina jui ka sabji pak raha hai idhar mein. Hello, sathi khan, Happy New Year sob manu ke. Aru moikhan aji picnic jai ase family khan. Uncle khan bhi ase, tai khan la family aru moikhan family duijon mili kena jai ase, duita family. To etia moikhan Patkai te punchise, sabi gari balloon thik dali dise. To hoile bhi kote jai ase etu decide kura nai etia bhi. Jai na sabo kuntu jaga te bhal hobo, tate rukhibo aru tate para apni khan ke sob dikhabo keneka hobo. To etia moikhan Patkai te ase de thik. To etia ulabole ase sob manu, yate ready kuri na ase. Tate kunba saman loi ase dukan te. To cholo sida spot jaga te jai kena vlog kuribo. Sathi khan, moikhan ahi kena punchise, etu kote ase koile, Jharna pani para gusise, gusi kena ena kurina etu Molbong station banai ase na. Etu osor te ekta nodi ase oh. Etu nodi te ahi kena ase moikhan. Sabi yate ase, manu khan bishi ahi kena ase. Etu side te bi ase manu khan. Tate bi sabi. Uphale bi ase. To moikhan gorom bishi hobo na, tirpal para eneka bandi dise sabi. Upor te bandise aro rosi para etu side te bandise. Aro etia saman khan ani kena yate table khan rakhibo. Aro paka la toh sob yate kuribo. Etu jaga te. To etia paka time te apni khan ke aro dikhabo ki ki ani kena ase etu khan. Chalo. To moikhan la picnic spot to set hoise, etia joka banabole ase. Tai bisari ase joka banabole kuntu pathor thik hobo. Tate bohabo. Olop gorom te banai le bi, boha time te thanda te bohibo na. Hoi, hoi. Etu toh sun uphale jaise koile, shade toh ephale ahi bole. Pathor la size khan. Aya. Oh. Tinta dile hoi jabo la to. Na duita para hobo. Duita hobo. Tinta jon dibo. Etu olop niche hoise. Etu pathor niche hoise, olop ucha halibo lagibo. Sabi. To enika ase de. Saman khan aro nami ase, pani ani ase kunuba. Enika. Aro moi la halot to enika ase. Eku kiba bi kora nai, moi to enika kali adi jina thakise, enika ase. Time pa nai taratari nimite. To sa nishina enika ase. Sob kam lagi jaise. Yate bhat pakai ase. Yate sabi chawal hali dise. Aro yate ase mangso. Mangso to yate ase. Bishi din dikhabo. Bishi dikhaile aro YouTube to ki kori dibo na. Yate alag saman khan, tate kunba khuri pathai ase. Aro yate alu chil raha hai. Aro moikhan la music system toh etu ase. Etu music system ase. Gana off kurina video loi ase, nohole copyright ahibo. To moikhan la camp toh etu. Sabi? Yate tate cooking khan. To aro kineka hobo? Aji la full video apni khan ke dibo. Eta cha khabole ase. Tate maiki pura cup ulai ase sabi. Morning para eku kha nai, eta 12 baji bole ase, cha khai lo first. Lo, moikhan la cha ready hoise etia. Our special dish is ready. Ke, sob kam kuri ase, cha khabi ke. Hey, yate moi la de hali. Ko etu te hali dibi na cha. Moi to etu te khabo, one time te nakhai. Bas, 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 hoise. Bishi nakhabi, bhal ase. Cha. Bibi, chalo, chalo. Sob manu cha khabole ase etia. Cha khai lobo. Biscuit. To, khabi, khabi, sob manu. Guru mangso ase de etu. Aro guru mangso taste hobole la toh etu ase. Apni khan jani thakibi. Adha kg kom, adha kg dhoro. Oh, hobo, kiman dise tu? Bhat to pakise. Etia sabji baki ase. Etu haldi bishi nadalibi. Masala tu dal ko sene pore mangso di ja. Ki adua mihin kuri ase? Yate tu tai adua mihin kuri ase. Goru mangso di tu nadalile na taste nai. Adua tu main. Adua aro etu main saman etu. Chalo. Ki kuri ase tai khan? Nodi la pani bishi letra ase na, etu karne moikhan yate kua banai di ase. Etu pani niche te dikhabi. Yate sabi filter hoi kena etu dikhabi. Yate filter hoi kena pani ahi ase, pura sapha. To tate la pani bishi letra ase, moikhan ghor para pani ana toh short hoi jaise. Etu karne moikhan etu kua nisna banai dise, etu filter hoi kena sapha pani para enei dekchi borton thal khan dhula bole na. Ena kuri loise. This is filter the bartan. Misha misha hala na koi da. This one is showering watering. And that one is bartaning. Aro? Understand? Understand, my understand. Ha, ha, ha. Enika ase. There is showering watering. Manu khan ahi ase. Enika. Moikhan family duita gari thakise first te, to arekta bi ahise, tinjon, aro sathi duijon ita ahi ase bike pra. Etia tai khan aha piche te moikhan bagai kena khotom hobo, etu piche te ki logote sob manu khabole ase. To apni khan video skip nokuri na continue thakibi. Moi la chukri to sabi yate kheli ase mati pra. Etu ki kuri ase? Ha? Mati pra kile kheli ase? Letra ase to. Ha? Ena khelibo? Sorom lagi ase neki? Bacha khan ke ki kobo na? Eneka manu bishi thaka bi ekta enjoy ase sabi. Etu side te bi party tinta charta ase. Etu side te bi ekta ase. O phale bi ase. Oh. Ja time te kini dibo dei. Acha kobi. To sathi khan, sabji pakabole olop time lagi ase. Etu karne enei time pass video loi ase. Sathi khan, New Year te ahise hoile bi yate bathroom sathroom karne digdar. Etu karne ladies khan bi thaka para etu bondobas kuri dise sabi. Upai nai na. Eneka iman manu bishi thaka jaga te digdar hoi jai to. Etu karne eneka banai dise. Maiki khan hobi, mota khan hobi. Hisab kuribole hoile bi. Aro etu sabi. Etu sob moikhan family khan he ase. Sathi duijon ahibole thaka toh etia bi puncha nai. Bacha khan ke bhat khilai di ase, tai khan bhuk lagi ase na. Moikhan toh aste para khabo, yate moi papor fry kuri ase etia. Sabi? To bacha khan ke sob ke bhat khan khabole ulai di ase etia. Moikhan dangor khan toh last te khabo. Moi papor etu sob fry kuri lobo ekbar. To bacha khan khana khai ase etia. Tai khan ke khilai di ase. Aro moi ke yate khai ase. Khai ase, moi khan ake. Rukhibo napara hoise. Sob napake. Sob bacha khan ke khilai di ase bhat. Sabi. Yate bi ekjon khai ase. Sathi ekjon ke dise papor fry kuribole. Bishi ase. Moi alsi laga para tai ke kuribo di ase. Aro ami laga partner bi yate. To bhat kha para gana olop bon kuri na rakhi ase. Chalo, sob manu khai dibi, bacha khan. Last te moikhan khabo aro. Khabi, khabi. Hey, khabole shuru. Bhoi bi nai de. Happy New Year. Sabi, Christmas te. Happy New Year kobi. Na, aibo dai na, bhoi na. Third class. Moikhan picnic ahi kene khai ase. Dikhabi yate, moi ke dikh. Sabi. Second ke ulabi, main to. Theng la haddi. Etu khabole ase. Etia shuru kuribole ase etia. Happy New Year, Tigan. To, etu bi theng laga haddi. Olop jol ani dibole paribo. Sabi khan, khana pina khotom. Sob khai kena khotom hoi khan etia. Sabi, table sable sapha kuri ase. Bole, uncle to khotom hua nai etia bi. Tai haddi dangor loise na. Tai time lagi ase. Etu khabo lage to. Hoi, hoi. Life laga etu sal jaise. Life laga nohoi. Ek sal jaise. Nai, nai, ek sal jaise. Purana sal. Purana sal hoile bi aha sal te bachibo ne nabachibo najane. Notun sal. Notun sal te enjoy kuri ase. Bas. Enjoy, enjoy. Sob manu enjoy kuribi aru New Year, Happy New Year sob manu ke. Aru sob ke prarthana kuribi, sob ke matlab gao bhal rakhibi. Gao bhal rakhibi, sob mane nijer nijer la kiba kuribi. Hoi, hoi. Sob manu bhal para cholibi bas. Hosa. Aji to moikhan sham te jabo, etia najabo. Ekdom rati howa time te jabo yate para. Kha loa khotom, etia gana sana bajabo, enjoy kuribo. Kila aha time te to, aha sat sat to kam kame hoise. Itu pakabo, utu kuribo, itu kuribo hoise. To etia to pakai sakai kena, khai sai kena khotom. Etia gana bajabo, esh kuribo, bas. Sida sham te rati te jabo. Sati khan, etia moikhan last cha khai ase, khai kena olai jabole ase. Sham hoise sabi. Moi la background te, moi la piche te dikhi ase na, manu khan sob cha khai ase. Moikhan family kiman ahise, sob cha khai kena etia ulabo. Kile jai kena rati hoi jabo aru ghor punchi bole na. Last cha khai ase. Khai kena ulai jabo na. Chalo, sob cha khai kena ulabole ase. Sati khan bi ahi kena ase. Khan kunba la phone haraise de nodi de. Sabi, sob manu bisari ase. Bishi time para bisari ase, napai kena ase. Etu nodi de bera time de girise to. New Year de ahi kena phone harai dise. New Year picnic khabole aha time de. To sabi, bishi time para bisari ase, napai kena ase. To moikhan bi jai kena modot kuribo etia. To etu alag party khan laga etu pani te phone girise koise. To takhan help kuri ase bisari bole, moikhan la party para. Moikhan la party group khan para help kuri ase bisari bole, aro mota bi nami na jaise bisari bole. Etu manu la ase. Moi bi jai na modot kuri dibo bhabna kurisile, etu para namane. Chukri namane, etu karne moi tu ja nai. Etu tu sham hoi jaise. Sati khan, phone to bishi bisarise, hoile bi pa nai, upai nai, moikhan bi jabole ulai ase etia. Sati khan, moi khan sob ulai ase, saman khan packing kuri loise, sabi. Gari te sob hali loise. Aro tate bi kunba baki ase, etu khan uthai ase. Sati khan tate rukhi ase. To etia sham hoise, moikhan sob ulabole ase. Aji la din to bishi enjoy kurise. Notun sal. Aji la din bishi enjoy kurise family logote. To etia moikhan yate para ulabole ase. Maiki tate rosi kiba kuri ase gari la. Tirpal bandisile utu rosi para na. Chalo sati khan, sita ita moikhan rasta te ja time te log kuribo. Sati khan, moi khan ita wapas ghor ja ase. Ekdom enjoy kuri na aji la party, New Year, Happy New Year sob manu ke. So moikhan ita ulai jise tate para rasta te ase. Kunba party khan piche te ahi ase. Moikhan etiya Kuki Dolong punchi ase. To sabi, ita jai ase rasta te. Sati khan ghor punchise de moikhan finally. To sob manu ke bishi thanks ase moikhan laga aji New Year laga video pura sai dia karne. Aro channel to notun ase koile morom para support kuri thakibi de. Bishi dukh paise aji to. Oi. Dukh bi paise, enjoy bi kurise. Enjoy bi kurise, dukh bi paise. Mane etiya ahi gunse cha banai na khabo. To cha sa khai kena aji rest kuribo, upai nai. Ja kali 31st night bi humabo para nai. Aji bi bacha khan ke loi kena ekdom enjoy kuri kena na, bishi dukh paise. To chalo, sob manu ke Happy New Year aru ekbar. Happy New Year, bye bye. Bye bye.